ase omotandao o Facebook nabo tobwate buna Ensoko TV. Naboigo nabo gotobwatia ase ensemo eria ya YouTube buna Ensoko TV erio onyare koba gokwemanyia ase enchera y'oboikeranu. Inche erieta riane ni Innocent Onyango. Mwanche omorigeri, togochaka korwa ase ensemo ya State House ase omorai bw'ense Doctor William Ruto atebire ebaraza y'abawaziri nigo bono yabekire emeroberi y'okoa abanto baria bakorwa ase ebisaku bibwate omobaro inse amabaga y'okonyora ase eserekari. Nigo ayakwanire aya ekero aumeranire n'abanto abwo barure ase chinsemo echio chibwate omobaro omoke naende mono ase atebire ng'a nigo bono bachia koba bakorosia richiko goetera ase ebunge enene naende mono ase atebire ng'a Nigo bono omwaka ogocha richiko rirache koba rigoikeranigwa, rikora ng'a chicounty chionsi chinyare koba chikoa abanto abwo b'ekerengo ekio ribaga ri'okomanyekana. Lazima tuwe na sera na lazima tuwe na sessional paper na pia tuwe na sheria ambayo italazimu kila kitengo ya serikali kuhakikisha ya kwamba wale wachache wanashughulikiwa na serikali ya Kenya. Na ndio nimesema kupitia sera hii ambayo tumepitisha kama baraza la mawaziri, sasa tutakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, ile unit ambayo imekuwa ni unit ya coordinate mambo ya minorities, sasa itakuwa a full directorate katika ofisi ya rais. Jambo la pili, ili kusiwe na mambo ya karata ya pata potea ama guesswork, tuwe na sera ambayo itapitishwa, tumepitisha na katika baraza la mawaziri, na mapema mwaka ujao tutapeleka bunge ili tuwe na sessional paper ambayo inasema ni vipi wale wachache kati yetu, wale minorities kati yetu watashughulikiwa na serikali ya Kenya. Na jambo la tatu, tuwe na sheria ambayo sasa itakuwa italazimu kila wizara, kila department, hata county governments, vile wale wachache minorities na marginalized watajumuishwa katika uongozi na katika mipango ya serikali ya Kenya. Mwanche omoriri, togotigana noroboti oru rw'omorai bw'ense, omoriki omonene bw'ewizara ya Labour, Shadrack Mwadime, otebire serikali ya Kenya nigo bono yarosirie okobwatania okoyia ne chinse chire maiko eri korigeria abakenya ande mono baria b'ekiare ki'obosae eri gochia koba bakonyora emeremo ase chinse chiria chisiko. Nigo Shadrack Mwadime atebire ayio ekero aumerana n'abasae ande mono ase abatebirie ng'a bono nigo ense ya Kenya erabe gochia koira omobaro bwa amari chiribu chi'abasae ime y'ense ya Canada ne chinse chinde. Lazima tuwe na maarifa na mipango ya kuhakikisha kwamba tunaposubiri pengine uchumi wetu upanuke, watoto wetu wapate kazi mahali fulani. Mlimsikia Beatrice Mkapesa hapa akizungumza kwa uzito sana mambo ya kazi huko ng'ambo. Najua kumekuwa na shida huko Uarabuni, sio kwamba sielewi namna hiyo, lakini nataka mjue kwamba huko Uarabuni, huko Middle East, Saudi Arabia, Qatar na sehemu zingine kuna Wakenya zaidi ya 300,000 wanaishi huko kwa wakati huu. Zile pesa ambazo tunapata za watoto wetu wanafanya kazi huko ng'ambo wanarudisha karibu trilioni 1, kwa sababu it's 5 billion US dollars. Sehemu ya pili ya juu ya pesa tunazopata zinatoka huko Uarabuni. Lakini kwa sababu ya zile shida ambazo tumeanza kusikia sikia kuhusiana na sehemu hiyo, tumebadilisha maoni, tumebadilisha mawazo, tumebadilisha mikakati. Na kwa wakati huu tunaenda kwa nchi za Europe huu. Kile ambacho nataka niwaelezee na vijana mko huko, tafuta passport, manake nakimbia kwa uzito. Nisikuje kubisha kwa boma yako unaniambia sasa niingia ndege naki. Kuingia ndege ni nini? Passport. Tafuta passport kwa wingi, na nazungumza hasa na Kenya nzima kwa sababu tuko na cameras huku. Vijana watafute passport, lakini zaidi tafuteni passport kwa uzito. Na hizi TVETs ambazo tuko nazo, hata hizi polytechnic msizidharau. Ni Voi National Polytechnic, ni hizi village polytechnic zetu ambazo tuko nazo, ingiza watoto. Tokogenda bosio Dorcas Gachagua oyio ore omorugi bwa oyokabere omokonyi bw'omorai bw'ense naende ore omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua nigo asegetire abasubati abatakanwa koba ase oboamo naende mono gochakia ebigancha birabe bikobakonya rigokinia amagenderero ase chinsemo chi'abana mono ase eamate Ekero batigirwe nabana babo abake, abwo bagonyara koba bagokinia nigo ayakwanire aya ase ensemo ya Kajiado, ase aumerana nekiombe ekemo gi'esaako ki'abang'ina, abwo ase anyare koba gakobasegeta na kobaa omokia na kobatebia ng'a nigo barabe bagokora buya ekero bare ase omwamo buna abasubati. To launch the sacco is more than institution. It is a declaration, a declaration that widows are not helpless, that you are capable, organized, and determined to create a, sta a, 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 a stable and to generations they will be able to see that there were widows who stood up, encouraged one another, stood up together in unity, and made it happen like it is doing today. This circle represents unity, discipline, and empowerment. It means saving together, growing together, lifting one another. When challenges come, we can be able to face them head on. Na ndivyo tunasema sisi kama sako hii ambaye itaenea katika ulimwengu, sio hapa tu Kajiado na sio hapa tu Kenya, tutaenda hata Tanzania, Uganda, Nigeria, kila mahali ambako Mungu ako na mabibi, tutawaambia waingie kwa hii sako na tuanze kuegeza hapo na tukue tukiwa hapo. Mtu ukipata mia yako mbili ingiza kwa sako, ukipata 1000 ingiza wapi? Alafu ukipata mradi ambaye ungetaka kufanya kama wewe binafsi unaweza kupata pesa hapo. Tukitaka miradi ambayo tutaanza kufanya na wajane pia tutapata pesa kutoka pale tumewekeza, si ndio? To every widow here, your story is not over. Say, my story is not over. This is not the end, it is a new beginning. May God bless the work of your hands, establish this circle, and cause it to grow. Togotigana noroboti orwo rw'ogosegeta abataka na omwanchi omoriri tokogenda bosio ase omowaziri bw'oboremi Mosike Mutahi Kagwe anyare koba agagoteba eserekari inse y'ewizara yaye eyio akora nigo bono egochia koba gegwancherana na kobwatana nesector eria ekoreta amang'ana y'amaonchoreri y'ekerero erio koyabeka ase oboremi naende mono buna enchera eyemo yokorora ng'a oboremi bw'ense ya Kenya bwanyare koba bogokina. Nigo ayakwanire aya ekero aumerana nabarai korwa ase chicounty ao naende mono ase keria anyara koba agoteba ng'a buna eserekari ya Kenya Nigo bono egochia koba gekorigereria ng'a yanyare koba gekobwaterana, erio okorora gokora omochando oria orache koba gokororekana bw'omorakera orabe ase chinsemo ao. KADIC, which is the Kenya Agricultural Digital Information Centre, is going to form part of the way that we are going to move forward as far as agriculture is concerned. Integration of technology in agriculture is part of what we want to do, and making sure that it is not just in, not just data informed at the national level, but each county, as well as the government, as well as the national government, are completely interlinked via new methods of disease control, new methods of soil management, new methods of, of essentially working in the agricultural sector. We have also discussed the issue of uh, livestock, emphasized the issue of disease control as far as, uh, particularly at this time when we have got the drought situation, ensuring that disease control is part and parcel of the two programs, particularly FSRP, and ensuring that the ambition of Kenya to move from uh, a disease-free, uh, to be recognized as FMD-free And also to be to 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 wipe out tsetse fly in our country is part of the program that we are going to to have moving forward and part of the new program, part of the new funding is going towards to ensure that there will not be a time when we lack as far as vaccines are concerned or other disease control measures that we need to make are concerned. Said there is a, a national committee that is discussing this matter, which is headed by the deputy president, and therefore it is an all-government approach. That is the first thing that I mentioned here. But we said at this sector level, at the sector where we are at, for example, we have to deal with livestock, you know, and what we need to do about livestock as part of the bigger picture of what is going on in the country. So we have said that we are considering under the FSRP the movement of cattle, of animal feeds to some of those areas that no longer have range that can no longer graze. We have discussed the issue of water and movement of water to some of those areas. We have also discussed measures that involve the cattle herders themselves, because you can also leave them out. There is no food. So there is the issue of livestock and there is the issue of people. And what we are going to do will be informed by the bigger plan. Mwanche omorigereria naende tokoenda goika ase ekaunti eri ya Migori ase omorai bw'ense aikerante ase omoyega o Luo Piny abwo ase anyarete koba agosegete egesaku kia abagere konyara koba gegocha ase oboamo na gwancherana gokora emeremo ne eserekari ase asegete abarai baria bakoraa ekiama kia ODM konyara koba bagogeting'ia buna enchera eyemo yokorokia esiko na endoto y'omosike Raila Amolo Odinga. Nasema ya kwamba tutaendelea na maendeleo na pia tupange uongozi wa Kenya. Nyie mnanielewa? Si watu hapa ni wa ODM? ODM hoye! ODM hoye! Tunakubaliana? Mimi nilikuwa mwanachama wa ODM pale nyuma, si ndio? Lakini Mungu alinipanga nikapita hivi nikapita hivi, ndio nipangane na ODM kule mbele, si ndio? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Yeye ndiye alitufundisha siasa, si namna hiyo? Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais, yeye amechangia sehemu kubwa, na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, musimame imara. Tunataka a strong ODM ndio tuweze kupanga mambo ya uongozi wa Kenya pamoja. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM, mutasimama imara na mupange chama isimame imara. Mukipanga chama ya ODM ikuwe imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara, ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Mukiangalia katika bajeti yetu ya sasa ya barabara, huyu muungwana anaitwa Sam Atandi atawaeleza. Tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa hapa Nyatike. Nyinyi mnajua Nyatike hapa, barabara ambayo ilikuwa hapa peke yake ni ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori, alafu baadaye iende Agolo Amok, ama namna gani? Hiyo barabara ule ambaye alikuwa anatengeneza alifariki, lakini tumekubaliana hiyo barabara tutaikamilisha. Mbali na hiyo barabara tumeongezea barabara 3 watu hapa Migori. Tugatigana nomurai bwenso mwancho morigereria bono naende tokorigereria ebunge yaitene nane mono nigo emanyekane ase okorosia amachiko lakini mwancho morigereria nigo barure ase ense ya Buganda ase bakorire buya ase ekeminano gie chibunge chinene eki kiakorekanete ase orogongo rwa nane mono chibunge chikorwa ase orogongo rwa Africa ya moche ense ya Kenya nigo yakorete buya ase chigosori buna chiria chia volleyball nabo igo ase omopira bwa amagoro abajumbe abwo nigo bairanire bare ne chigutwa egati yabo nigo banyorera amagena aria amabera amanyekanete buna chigold. Silver was picked by Team Kenya and gold was taken by Team Uganda. 4 by 100 meters women category. 10. Representative Nyonyi and Honorable Kipchumba. Thank you, Team Kenya. Thank you very much, Team Kenya. The next time. Team Kenya. Thank you very much. We now move to athletics, and I thank Honorable Balinga for presenting those awards. I will now invite Senator Daniel Manzo from Kenya to come and present the next set of awards. Senator Daniel Manzo, please, you're welcome. Chietire chidakika ikomi na kianda omwanchi omorigeri magega ye chinsa isano na ibere, goikera abwo naikire omoerio nindoche abasae beyariganirie iga iga bare na ebinanda biabo bataete kobugia naende mono buna echristmas nakero gete kegenderete koba ase obwang'e ndoche omomura one nkoroka ng'a oya oya noare iga iga erio akomanyia ng'a ninki kere ase chingero chia abasae obogima bwabo mborobio obo. Inche erieta riane Innocent Onyango genderera kobwatia egetaseni kiao gi'Ensoko TV. Tokabara chinsa, amatuko, emetienyi, na goika bono iga twaikire omotienyi o ikomi na kabere, omotienyi tokoba togochengera Ekrismas, naboigo koywaregania omwaka omoyia o 2026. Mwanche omorigerere ekero okoba gokorigia ebinto bi'okoragera chingaki chi'esuguku, inyora ng'a boigo Januari nekoganyete. Inche buna Caroline Mausa korwa ase egeteseni gi'Esoko TV, nigo nakoganerie a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyorire ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Ase emesiki y'abagaaka eria abanto bakong'a-kong'ire chinengo chiachakire gochoga-choga ya rumba. Naboigo ntokweba abasae aba bakorokwa ng'a chiGen Z, emesiki ekogenda bwango ebwate chiataraku. Le general Dangote. Ritari riane Edwin Nyang'au, Edwin Mwanamboka, Nzubi.